Nih Luliawan nih bapaknya. Nih, lu lihat nih. Lu buka jaket gak nih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Don Don Channel dan bertemu lagi dengan gue, Bang Don Don. Oke guys, jadi pada video kali ini gue ingin memperlihatkan kepada teman-teman semuanya, yaitu seni budaya Betawi. Seni budaya Betawi ini yaitu palang pintu, guys. Gue mau nge-share video ini nggak ada maksud apa-apa selain untuk hiburan semata dan untuk melestarikan budaya Betawi biar tidak punah, guys, biar anak-anak cucu kita nanti biar pada tahu tentang kesenian budaya Betawi palang pintu. Oke, kayak gimana videonya, keseruannya, langsung aja tonton videonya. Tapi sebelum itu jangan lupa kalian untuk klik like, komennya di bawah, dan jangan lupa di subrek, guys, di subrek, dukung terus channel ini di subrek. Oke, langsung kita ke videonya, berangkat. Waduh. Ini ada apa nih? Siang-siang gini hari tengah hari bentar udah gedembrang, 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 gedembrang. Lu kagak tahu nih juragan gua lagi punya acara? Bang, jauh-jauh lo ke Rawai Buaya, jauh juga kali Semanan. Gua pengen tahu, gua pengen tanya, ini ada apa? Usah nih, banyak banget ada rombongan. Waduh. Bang, kedatangan juragan aye sama orang tuanya kalau kurang berkenan dia tuh saudara semuanya. Sebelumnya aye mau awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata juragan aye begini, Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, Terus? mancing lindungi jauh di Keramat Jati. Terus? Nih kedatangan juragan aye sama orang tua mau rombongan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Betul. Tuh kan? Tuh kan. Juragan lu kemarin pengen diterima. Nah, iya. Enak aja lu datang aja gedembrang-gedembrang, nyak gua lagi sakit gigi di dalam. Emangnya lu punya gigi? Tinggal dua. Tuh kan. Lu satu lagi. Lu bilangin juragan lu kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-biji. Kelodan. Kalau emang udah niat juragan lu datang kemari, nih centeng gue pengen tahu apa maksud tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu kedatangan juragan Naya sama orang tua serta rombongan datang kemari? Hei, udah dikasih tahu belum? Udah. Oh, udah, abang orang sini baru kontrakan. Kasih tahu bang. Bang, ini rumah begitu belerot, begitu banyak, begitu gede, siapa yang punya? Punya abang. Ini rumah belerot begitu banyak, begitu gede, siapa yang punya? Punya, gua jawab punya abang. Gua nanya dulu siapa yang punya. Buset, mana bego main tolol. Gua jalan aja bareng sama lu. Jadi abang nggak tahu kedatangan juragan Naya kemari? Kakek. Bang, kalau kata juragan Naya begini, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Terus? Kalau bukan lantaran perawan, no, kagak nantinya juragan Naya anterin kemari. Oh, juragan lu kemarin lantaran perawan. Lantaran perawan yang bilang nyanya siapa? Lu bilangin juragan lu siapa namanya perawan? Kang cuci piring masih perawan. Kang masak. Perawannya siapa namanya? Apaan? Oh, Pira. Viral. Pira ganteng. Lu udah jelek, budek lagi. Pira. Dia kemarin lantaran Neng Pira. Iya. Pira binti siapa? Nyak gua namanya Pira juga. Apaan? Nyak gue. Keren banget namanya, nyanya. Loh. Binti siapa, Bang? Tuh, Muhammad Mansur, nggak ada S. Oh, iya. Jadi tahu aja di sini ada perawan cakep. Lalu bilangin buru-buru. Lu bilangin siapa nama juragan lu? Buset. Juragan siapa? Juragan lu namanya siapa? Namanya? Haji. Astaga, maaf. Ngomong-ngomong jangan keingetan. Punahan. Itu namanya ada yang Izar gilanya. Namanya Aji. Aji. Iya udah. Eh Bang Haji, cuma-cuma abang beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Nah, maksudnya kayak gimana? Cuma-cuma juragan lu Bang Haji datang kemari, tapi sayang tuh perempuan. Ini dia punya. Semalam Bang Haji, semalam di DP pakai beng-beng dua. Sama anak kecil kali. Lu bilangin sama juragan lu Bang Haji asal abang tahu udah berapa banyak suratnya yang kirim buat Neng Vira. Eh, gua yang bang duit lu yang punya. Bang. Turunin harga. Takut kualat. Hei, jangan kira emaknya lu bawa pulang kita. Emaknya. Emaknya lu bawa pulang kita. Kena angin kulitnya copot. Ayo bawa pulang. Gimana? Neng Pira udah ada kakinya kita pe kawin sama janda ono. Hajar terus. Hah? Hajar terus. Jadi hajar terus. Tambahin. Tambah-tambahin aja. Emang dangdut doang di salah itu juga mau. Ntar gua tambahin gocap ntar. Tapi ini lu bawa pulang dulu ini. Enak aja. Tadi lu bawa pulang nih. Bang, kalau kata juragan naik bilang, terutut kuburan Cina, kuburan Islam dia yang ngajiin. Maksudnya? Biar kata Neng Pira udah yang punya, dia kagak ngerti tetep mau jadiin. Wow, dia mau keras pengen jadi juga. Kalau urusan perawan dia maju terus pantang mundur. Urusan perawan maju terus. Iya. Urusan nyak gue di dalam. Urusan aja udah. Siapa yang mau menyanyi? Dicolek juga jatuh. Ditiup jatuh. Gue bilang yang terakhir kali Bang Haji. Lebih baik lu ke Cikini daripada lu ke Senayan. Kejauhan muternya. Mana lu angkat kaki serombongan dari sini daripada ini acara kagak kesampean. Oke, gua angkat kaki. Ya Allah. Lu nyuruhnya gimana, gigi? Buset. Mana gigi? Emang gigi ngapa lu dia? Lu suruh angkat kaki maksudnya pulang. Ah, roti sobek. Daripada dia kembalian blau. Jadi kedatangan juragan ini diusir. Pulang gua kosin 2000 nih kodong-kodong. Set, kayak bocah ulang tahun. Kalau kata Bang Haji ini maju terus pantang mundur, Bang. Maju terus. Iya. Ikan tutung matinya ditusuk, buat diambil tulang iganya. Maksudnya kayak Ini palang pintu tetap pagi izinin lu masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau dapat perawan anak sini kudu ada syaratnya. Jangan kata gua dapat anak perawan, mama lu colek urusan. Sama apa? Ambil lakinya nggak bisa. Kalau begitu juragannya mau tahu syaratnya apaan? Sebutin dah buru-buru. Lu pengen tahu? Gue pengen tahu. Bang Haji, lain dulu lain sekarang cara orang tua cari menantu. Pasang kuping sama mata yang abang yang terang. Nih lu jatuhin dulu, gue punya palang pintu. Mana dia? Tunjuk gigi. Maju. Tunjuk diri. Hah? Ya. Turun lu ngomong doang enak. Ya aku timbang ngomong doang gape. Ya buset. Oh, bisa. Lah kagak. Gua tahu lu nggak mau turun tengah apa lu. Kenapa? Takut pendarahan. Emang lu kata gua orang bunting. Cukup. Tahu pada nyontek. Set. Emang lagi Gua disurakin. Tak dulu. Lu kalau bergerak pelan-pelan tangan lu sampai sobek. Ini emang di jalan nih. Oh. Jadi syaratnya kudu bisa tari balet. Apa? Tari balet. Buset, Dut, gua ambil sampai ngos-ngosan, Dut, gua jalanin, Dut. Nah itu tadi muter-muter nyengkring-ngring ngapain? Silat. Gua kira tari balet. Ya, kulit udah ungu juga masih belaku lu. Bang, syaratnya silat, berkelahi, abang berani? Berani. Nah, ayo baik main. Lu nyuruh lu. Hah? Lu nyuruh lu pasti gua udah tambahin dikit tadi. Kan nanya. Bang, berani? Berani. Ayo lanjut. Lu berani? Ini dibayar, PA. Lu berani? Lu berani nggak? Belum melawan lakinya, dibawa pulang dulu. Ayo berani. Bahkan sama gendut sama lo. Ayo berani. Bang, jadi syaratnya kudu bisa berkelahi. Berkelahi. Pakai palang pintu. Palang pintu. Jangan kata palang pintu, palang kretek tadi pagi digigitin. Buset, oh iya. Kalau emang syarat begitu, di mana bakal diturutin? Bang Bintang Sawanawan, nah hitungin 1001. Terus? Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jagoan Bang Haji yang ngadepin satu persatu. Maju. Siapa? Röntgen ya. Tuh, lo lawan nih. Ini begini, Bang. Tuh, lawan nih. Perut gendut, nggak masalah. Gue ini udah stadion 3. Ini begini, Bang. Apa, Bang? Diam dulu rombongan gua. Gimana? Dari Baraya bersama Gigolo. Buset, serem banget Golo. Nggak ada yang enakan lah bersama-samanya. Kain sapir punya Nyampo Ayo. Oh. Dari Muruya saya ke Joglo. Sama keluarga Vira saya ingin bermusyawarah. Oh. Musyawarah, musyawarah baik. Jadi gua nggak tahu ada hadangan begini. Gua pengen tahu lu beresin. Beresin. Jangan sampai orang kembang gerep tur untuk beresin. Habis semuanya. Iya. Jadi urus Lu jangan bikin malu. Jadi habisin. Habisin. Kalau orang kembang gerep beresin. Tinggal nama. Nggak pakai setengah-setengah. Balikin. Besok udah ada Besok tinggal di hutan jati. Eh, kuburan mana tuh? Lu kalah-kalah nggak dibayar. Lah. Kalau nggak dibayar. Jadi lu beresin semuanya. Beresin. Ya, berani nggak lu? Berani terus. Berani nggak? Lah berani kalau tambahin. Lu mau tambah-tambahin mulu lu. Tambahin 25.000. Jadi lu beresin semuanya. Jadi beres. Oke, biar supaya lihat tuh. Apa? Ponakan gua udah ganteng banget. Oh iya siap. Udah banyak ganteng. Ya. Emaknya gua kagak tahu ganteng. Emaknya gua kata jelek ya, jelek. Gua kata cakep di dekat sama puyuk masih menang dia. Jadi lu beresin semuanya. Baik. Ya, jadi keluarga Vira sama keluarga Aji, gue pengen satu sampai duduk ke pelaminan. Baik. Oke. Iya. Kalau lu berani, Berani. gue kasih vitamin. Alhamdulillah. Lu musuh. Jadi gua Cuma yang habisin. musuh. Kagak. Lu yang dapat. Gue. Iya. Lah, Alhamdulillah. Kalau bisa banyakan. tem, kita temen PA. Ya, jalan bareng temen si musuh. Oh, musuh. Musuh. Tadi belakang temuin gua. Siap. Ada 2.000. Enak lu bagaimana? Lu tahu nih vitaminnya? Tahu. Gua balik patungan. Aduh, gua nganggur kagak punya duit. Oke ya, lu beresin. Beresin. Oke. Ya, elah dong. Oke. Ya, Kita jadi nih kita. Oh, weh. Lu enak banget gue berkor-kor lu yang dikasih. Buset. Ya, lu mau lu grup dia, lu grup sini. Begitu jadi. Ya udah ada Bang Mansur bapaknya. Oke. Oke ya. Nang, mana lagi lawannya? Dulu. Lu musuh gua. Oh, oke. Ada polisi pakai dasi. Terus Ada beduk di atas lembar. maksudnya? Gua lapar pengen masuk pengen makan nasi. Karena gua udah lapar. Udah buruan aja. Sama. Lu gendut-gendut juga lapar. Lapar. Oke. Udah masuk. Beresin. Lah, Belum. Beresin, beresin, beresin. Beresin. Ntar dulu, gua kantongan dulu. Kantongan. enak banget Oke, DP. oke. DP DP. Tuh lihat juragan gue baik. Aji, Aji, kurangin bayaran ntar. Ya, gua pulang ini. Cukup. Sakit aspalnya. Gitu lu aspal gendut. Udah gimana? Hei, Gue yang dapat duit gue males. Lalu enak berbrekan berantem dapat duit lah gue kagak. lah gua baru break dong berantem malam dapat duit. Lah begitu. Oh dibagi dua gitu deh. Tuh amanat tuh. Selesai dulu. Lu ntar temuin gua ntar. Tuh, Jadi kita harus menang nih, Be. Yang tadi neng 2.000 mana? Belum. Iya. Taruh, jadi kita harus menang. Ah, ada 2.000. lu menang. Menang. Pulang dong. Lah katanya suruh selesain. Ini menang, lu menang dipulang. Lah begitu. Hei. Jadi ceritanya gimana? Lu pinggir. Lalu pinggir. Iya. Lu mau ngapain lu? Lah, kasih juragan gua masak. Dia koki masak. Masuk hitam. Apaan? Hitam. Lu manggil gua apaan? Hitam. Lu ungu. Pakai jamblang lu enak macam orang lu. Gua tanya, lu juragan lu mau ngapain masuk? Lah, juragan gua mau duduk di bangku kelaminan. Tadi lu ngomong apa? Kelaminan. Pelaminan hitam. Gua nggak bisa ngomong P. Lah itu apaan? Contoh. Hitam lu kayak lu putih aja. Gua mah main tenang, ada yang belain. Lu enak lu dikasih DP gua belum nih. Gua main biarin gampar bener-bener ah. Jadi juragan lu mau duduk di bangku pelaminan? Hah? Juragan lu mau duduk bangku pelaminan? Iya. Lah taruh nih juragan kayak artis nih yang di RCTI Ikatan Cinta. Aldebaran. Tuh, tuh, tuh. Alhamdulillah. Lu berantem dulu. Lu berantem dari nyari. Oh, lu Bang dikasih. Asep. Ya, gue. Bang Asep jadi kurang sejuta ya. Eh nih hari lu mau pantun dulu apa berkelahi lu? Eh, pantun jadi, berkelahi jadi, nyanyi jadi emang. Wah, buset lu biduan. Buset. Oh, biduan. Lah iya, lu nyanyi lu bilang. Tuh, apaan? Lagi dua gatel-gatel kok. Oh. Lu gimana ceritanya? Tenang aja mah orang kembang kerep. Lu bilang pantun jadi berkelahi jadi, masalah pantun, masalah berkelahi gua bukannya sombong. Kemarin gua ke pasar banyak preman, pas gua datang tuh preman bubar. Oh, takut sama abang. Hujan deras hitam kalau kayak gitu bakal bubar tuh preman. Ada preman takut air. Takut dikerik kali ini. Hei, jalan-jalan ke Ciledug jangan lupa lu beli anduk. Lah maksud lu? Nih hati kedok dikduk ngetampangun ke almarhum Budi Anduk. Lu lemes banget tuh bilang kayak Budi Anduk. Cakep artis tuh. Emang emang bener jalan-jalan ke Ciledug, eh pulangnya lu jangan lupa beli celana. Maksudnya? Biar kata muka gue kayak almarhum Budi Anduk nah, pacar gue mirip Natasha Wilona. Iya. Lu kenal kagak Natasha Wilona? Oh, artis yang diimpi-impi. Iya, pacar yang boy. Hei, nih hari nggak usah lama-lama. Kita baklahi aja dah. Berkelahi ngapain? Baklahi, gue juga lapar sih. Eh pok ame-ame, eh belalang kubu-kubu. Oh, abang mau tidur. Gue pantun buluk. Lah, gue pantun lu bilang gue mau tidur. Lah, tadi ngomong kayak gimana? Lah pok ame-ame belalang kubu-kubu. Ya, anak kecil juga tahu artinya apaan. Lah ya, tapi ini gue pantun nanti terusannya lu dengerin pok ame-ame belalang kubu-kubu. Maksudnya? Tepuk tangan biar rame dua jago pengantin tidak. Apa, eh, kok begitu? Ah, tahan. Ini jangan kebanyakan gerak tuh. Emang apa? Jahitan lu ntar lepas. Lu katanya gue disesar. Lu ngapain muter-muter aja gue perhatiin lu kapan berantem ya kita. Yang muter siapa? Kaki-kaki siapa? Kenapa ngikutin? Oh, bukan ngikutin. Apa? Gua antisipasi kalau gue ngikutin lu pukul gue dari belakang gue bisa begini. Ulang, gimana? Lu pukul gue dari belakang gue bisa begini. Eh, lu aja muter ribet. Eh, ya Tommy nih muter ribet. Kita nggak lama. Ngapain? Berantem gue lapar ya. Berantem? Ayo masuk ke kebo. Ayo. Lalu apa? Kebo-kebo. Kuda-kuda. Lu ngapain kebo-kebo? Lu ngapain gua? Hei, kebo kakinya berapa? Empat. Udah. Empat. Sama-sama empat jangan protes. Lu mana tolol mana bego. Yang nyitain aja kan protes. Lah iya begitu deh. Lu mau berkelahi? Berkelahi. Yang mukul siapa nih hari? Lalu nanya yang mukul siapa ya? Ayo gue pukul jadi, gue dipukul jadi. Yo begitu. Gua bukannya sombong. Orang gua pukul 3 hari 3 malam kagak makan. Mesti dirawat di rumah sakit. Rumahnya nggak masak. Ya itu corona, ada cepet Mana? Berantem, Berkelahi. berkelahi. Ayo. Lu di mana? Lah gue di mana jadi? Jadi. Gua di bumi di atas sih aku. Oh, lu bisa. Enggak. Pelan-pelan. Emang apa? Kalau memukul semes-semes. Semes-semes. Apaan semes-semes? Pegangan. Ayo. Nah. Bos. Eh. Eh, dulu. Lu sini. Kenapa? Lu jawara kagak sopan. Kenapa? Orang mah yang namanya berkelahi tangan ketemu tangan. Lah, Lu tangan ketemu kaki. ini gua tangan, Bang. Tadi abang noro mukul nangis pakai kaki begini. Ya Allah, Akbar, Allah, Akbar. La ilaha illallah. Korban. Gua kira gua lagi nyengket sapi. Gua lemes banget congoran lu. Hah? Masuk. Masuk. Iya, masuk. Cuma masuk-masuk aja. Lagi lu pada berantem aja. Ya, emang tugas kita. Balik, lawan gue yang mana? Gue. Tangki mall. Lawan gue gemuk banget, Bang. Sadar diri. Balik. Balik kenapa? Balik. Eh, kalau dibalik sama siapa, bego? Ya, motor gua, Oh, iya. gue. Dia nyuruh lu balik enak aja dapat duit. Udah balik. Gua belum nih. Iya. Yang bayar gue siapa sih? Balik. Hamba Allah. Lu kagak mau balik? Kagak mau gue balik. Lu kagak mau balik? Kagak mau. Balik. Eh, buset. Lawan. Bang, nyari gua nggak mau banyak cerita bang. Pesan aja bang buat orang Betawi yang semuanya di sini. Iya. Silaturahmi bukan hanya Lebaran. Kalau perlu tiap hari tiap persaudaraan. Maksudnya Kalau apa? menang nggak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Ngajak damai dia, Bang. Lu enak banget. Ah. Gua dibohong. Jangankan lu, mak gua aja gua bohongin. Ah, gua bilang incing lu. Incing gua tuh, lu. Encing lu, Jo. Bego lu. Encing gua kemahalan. Ayo dah. Ayo. Gua bosan, ganti dong lagunya. TikTok. Wah, pelan ke juragan gue. Ngajuan lu. Nih Jawara bang kemarin cakep. Apa? Dia yang namanya kuburan. Kuburan mana yang pernah tidurin dia? Oh, dia nyari ilmu. Gile. Lemes banget. Sarap dong.